Bon siman. Danki pa ta den sintonia. Awe mi lo no tin e acostumbrado programa di un ora largo na Cas cu Edjean. E proximo rato cortico aki mi lo dedica na memoria di un persona cu a significa hopi den bida di masha hopi hende. Un persona cu su legado y trabou duro lo tin impacto duradero No solamente den bida di hopi di nos ku a konosé i stim'é, pero tambe den bida di personanan ku nunka a konosé. Un dama ku a impaktá ami tambe di un forma eksepshonal. Awe, físikamente e no ta ku nos mas, pero nos ku a stima i apresi'é lo perkurá pa su deseonan por wòrdu kumplí i su legado por sigui bibo. Durante e dianan aki, si e lo a sinti su kurpa mihor, e lo tabata mi invitado. E stul bashí ei lo mester tabata tin Grace Maduro den dje komo mi invitado. Pa nos papia di bida, pa nos kombersá di su idealnan i su mishon, pa nos papia di unda el a haya tur e forsa pa henter su bida sirbi humanidat i sirbi su komunidat. Spesialmente e último añanan riba mundu, el a buska i haya un forsa indomable i inkomparabel pa sostené kausianan ku p'e tabata kausanan sumamente importante, apesar di un enfermedat kruel ku a hasi su bida hopi mas kòrtiku. Grace Maduro na bida tabata un ser humano ku tabata sali na defensa di esnan mas indefenso den nos komunidat, nos muchanan, pa protehá nan, pa evitá ku nan ta pasa den e mesun eksperensia horibel ku el a pasa den durante su infansia. El a hasié su kompromiso pa kontinuamente krea plataforma pa nos muchanan por bria aun mas. Djeshete di juli ultimo, ku mi a mand'é un mensahe invitando e pa ta den mi talkshow, el a pidi mi pa dun'é dos pa tres siman mas, i el a kompartí ku mi potrètnan di e proyekto Leerorkest. No solamente ekspresando su frustrashon ku algun organisashon no ta mira benefisio di e proyekto i no ta sostené e proyekto finansieramente, Pero di mes manera ku Grace semper ta, a ekspresá orguyo i gratitut tambe i a wak e banda positivo i kon pa yega na solushon. Bisando mi ku Edjean, This is my mission. Mi sa duidelik ku su mishon tabata pa tur mucha haya un oportunidat pa wòrdu mirá, pa wòrdu skuchá, pa desaroyá nan talento i abilidat artístiko i kreativo. Pa e abilidat aki di e mucha por wòrdu selebrá i asina e mucha aki por sintié motivá i empoderá. Asina, segun Grace, bo ta krea lidernan den bo komunidat i bo ta forma siudadanonan útil, kompleto, prepará, kulto, kla pa sigui konstruí un nashon poderoso. Ku e proyekto Leerorkest ku Grace a kere firme aden i tambe ku Kódigo di Protekshon di Mucha e tabata konvensí ku e situashon sosial aktual lo wòrdu kambiá i lo mehorá. Grace a komprondé e situashon sosial mihor ku hopi polítiko te asta ta komprondé. I Grace tabata konvensí ku pa medio di arte Pa medio di músika, nos siudadanonan, spesialmente nos muchanan, por wòrdu impaktá di un forma sumamente positivo i ku esaki lo tin un efekto duradero den bida di tur siudadano. Grace pa mi no tabata solamente un bon amiga i un konfidente, pero e tabata manera un èkstra mama. Un di e hopi mamanan ku a stima mi i brinda mi sosten Durante añanan ku nos a konosé otro, semper presente den mi konsiertonan, semper kantando i disfrutando, semper dunando sosten di e forma ku e tabata por na nos proyektonan. Semper, sin importá kua konsierto òf époka di aña, pidiendo mi pa kanta Gozadera, su kansion favorito. E mesa den su patio ei ku tanto sena nos a disfrutá di dje kuné, huntu ku Rebecca i Ricky, kombersando di bida, di ideanan i proyektonan, kontando chasko i hari sin fin. E mesa ei ku a trese asina hopi hende huntu pa kombersá di e tópikonan di mas profundo i interesante. E mesa ei lo ta parti di e mihó rekuerdonan bibá ku Grace. Apesar ku mi ta pensa ku el a sirbi humanidat di e mihó forma posibel, su ousensia ta laga un bashí inmenso pa hopi hende. Su falta sigur lo wòrdu sintí. Su karakter honesto, bisando bo e kosnan manera nan ta manera nan ta i manera e ta pensa, ta e mihó forma pa ekspresá nan. Direkto, honesto, ku konsehonan lógiko, práktiko i semper ku bo bienestar den su mente. Ohalá ku su herensia, lèsnan, momento i rekuerdonan balioso ku e ta laga atras pa nos por sigui inspirá i elevá nos i e generashonnan ku ta sigui nos. For di dje tambe mi a siña ku e úniko ku bo ta hiba ku bo di e mundu aki ta loke bo ta biba. Asina ta, biba tur loke bo kier hiba. Manera ku un biaha mi a menshoná esaki aña pasá. Mi a deseá di ripitié awe pasobra mi ta kere ta propisio den e situashon aki. Grace su partida i mirando tanto ekspreshon di gratitut, amor i apresio na dje for di asina hopi hende, ta rekordá nos ku e gran tragedia di bida no ta morto, sino ora bo stòp di hari, ora bo stòp di stima, ora bo stòp di soña, ora bo stòp di lucha pa un ideal i un kausa noble. E gran tragedia di bida Ta loke nos ta laga muri den nos tanten ku nos ta na bida. Bida i tempu ta e mihó maestronan. Bida ta siña nos probechá di tempu i tempu ta siña nos pa balorá bida. Partida físiko di un ser stimá semper ta pone nos para ketu i reflekshoná riba bida. Nos ta realisá kon hopi bes nos ta enfoká i reklamá pa kosnan sin sentido. Siendo ku nos enfoke mester ta riba e kosnan ku realmente meresé nos atenshon òf situashonnan ku realmente ta motibu pa nos kuestioná i pa ta krítiko ariba. Ku nos mester asumí ménos, tuma responsabilidat pa nos propio bida, pensa riba nos propio bienestar i pas mental tambe. Duna otro espasio pa biba. Sea solidario i komprensivo i di bèrdat laga otro biba. Ku no ta solamente nos opinion ta konta den tur kos. Ku eror ta humano, ku nos por pidi otro despensa. I ku manera e letranan di Grace su kansion faborito ta bisa, ku bida ta kòrtiko i ku nos mester probech'é. Ku bida ta un regalo i ku nos mester apresi'é. Ku bida ta pasahero i ku nos mester purba disfrut'é lo mas hopi ku nos por. Awe mi lo kompañá esnan ku a keda tras, krea su herensia, su legado, ku ta su yunan, su nietonan, su famia, su amiga i amigonan ku tantu a stim'é i ku tantu e a stima i apresiá. I huntu nos lo rekordá nos eksperensianan ku Grace, kompartiendo e mihó rekuerdonan. Asina mi lo rekord'é, komo un sirbidó, komo un hende ku no ta papia so, sino ta hasi tambe i ku ta yuda buska solushon, un luchadó i mas ku tur kos, un vensedor. Ku Grace por transendé den eternidat i ku su lus por sigui iluminá nos kaminda. Esnan ku a keda tras, pa sigui soña, pa sigui kere, pa sigui krea, pa sigui hasi i pa sigui ku e lucha. Danki pa bo tempu. Nos ta topa djaranson awo shetor di anochi pa otro Na Cas cu Ergen.